Hatun napayta chaskipaychik Museo Viviente Otavalangopa shutipi. Shinapish kunanpimi ñukanchik ashakuta llankankapa munanakupanchik, ñukanchik imashina sumak kawsaykunata charishkamanta, ñukanchik wawakuna, wamprakuna ama kunkashpa kapachun. Chaymantami ñukanchik kunan kay llankaykunawan kallarikripanchik, Patricio. Alli mashi Luzmila, ari, kay kallari rikuchipimi charikripanchik ñukanchik churakuykunata, punta tiempomantapacha ima, punta watakunapi imashna ñukanchik karikuna kashpa, warmikuna kashpa churakunata churakushka, chaykunatami rikuchikripanchik. Shinallatak kunan kaypimi charipanchik mashi Sayri, kaypi ñukanchikman rikuchikupan imashnami punta ñukanchik taytakuna churakushka kan punta ñukanchik kawsaypika. Shina umamanta kallaripanchik, kaypika muchikutami churakushka kan, kaytaka llama millmawan rurashpa, takashpa rurashkami kan. Shinallatak katipika charipanchik, kushmata charipanchik, chayka hawalla churakuna, ima kunanpi kashpaka ruwana cuenta kan kashka, chayka urakaman shuklla shukllata awashkatami churakun kashka. Cinturaspika siempre watarishpa, shinchi imata llankankapa kashpapash, ima allpata llankankapa kashpapash, shinchi kankapa chayta watarishpa kan. Chakipika ñukanchik punta watakunapika na imatapash churakushpa chakichullami purin kashka. Kashnami punta ñukanchik taytakunaka llankaykunaman llukshishpa, imata kashpapash ruran kashka. Punta mamakunami ñukanchik imashina churakushkakunata willankapa kapanchik. Ashtawankarin puntapimi kaypika fachalinata churakun kapanchik. Shinallata ama inti yapa ñawiman kuchunmi ñukanchikka tazinata nishka churanakupanchik. Shinapash fachalinata churanakupanchik. Kaypika ukunchinaka ña kutin tupulina nishpa churanakupanchik. Ñukanchik ima warmikunapami kaypika walkakunata churanakupanchik, pero kayka shuk llaktakunamanta apamushpa. Shinallata makipipash maki watanakuta siempre churanakupashkanchik. Ashtawankarin kay rinrinkunapipash churanakupanchik, nachu, orejeras nishkakunata. Shinallata anakuta charirinkapami mama chumpiwan, shinallata wawa chumpiwan churanakupanchik. Shinallata kaypika ishkay anakuta churanakupanchik, yura anaku, yana anaku, nachu? Puntaka pargatitaka na churakushpami kawsashkanchik, chaki lluchullami purina kashkanchik nishpa nirka. Ashtawankarin kaypimi ashakuta ninkapa munapani. Ñukanchikka kay churakunakunataka ñukanchik llama millmakunawan ruran kashkanchik, ñukanchik makiwan. Chayka kunanpimi shuk shuk maquinakunawan sirashpa kawsapanchik. Puntaka makiwanlla ñukanchik taytakunapash, warmi mamakunapash ñukanchik churakunakunataka shina churanakupashkanchik nin, chayta willachinkapa munakupanchik. Kunanpi mashikuna charinchik kutin shinallata kaypi mashiku churakushka kan, ima kashpaka katipi ña ñukanchik churakunakunata. Ña kaypika ña mushuyashpa katimushka kan. Payka ña conquista nishka kipa ña churakushka churakunakutami churakushka kapan. Chaymi rikupanchik umapika muchikuta churakushka kapan, millma llamawan rurashkatallatami churakushka kapan. Ña katipika ña ruwanakuka ña ashtawan mushuyashpa katipan, kunan ña alli awashpa imakupash yuyaykunawan imakutapash rurashpa ña awashkaku kapan. Shinallata kushmapa katika ña kunanka ña ashata camisa nishpa ña kunanpika riksinchik, chaypuratallata charinchik. Shinallata kutin cinturaspika kutin shinallata ña chumpikunatapish ashtawan shuk mushukkuta rurashpa allikuta ña awashkakutami churakushka katin. Chay ña ashtawan shuk rikunchik ña kunanka kaypika ña calzonta churakushka kan, ña ima kashpaka kunan kay tiempopi nishpaka pantalón nishpa riksinchik. Chakipika na yapa imatapash churakunchu karka, solamente imapash raymikunaman rishpallami churakun karka. Imashina nikuparkanchik, punta saruni watakunapi imashina ñukanchik paya mamakuna churakushkakunatami willachinkapak kapanchik. Kayka sombro, kayka fachalina, kayka walka, shuk llaktakunamanta apamushka, shinallata orejeras, kaypika fachalina, kaypika ña camisa ninchik ñukanchik. Kay camisapika ña sirashka kanchik. Kayka ña España gente shamushkakunami ña kay sedataka ña apamushkamantami ña ñukanchikpish sirankapak kallarishkanchik sedawan. Ña español, ima nishpaka, después de la conquista española ninchik castellano shimipi. Shinallata ñukanchik anakuta charinkapaka ña kutin, shinallata mama chumpi, wawa chumpita churanakuk kashkanchik. Kaypillata yana anaku, yurak anaku, nachu? Shinallata chakipika manara pargatikunataka satinchikchu ninpanmi, nachu? Shinallata kay ñukanchik churakunamantami wakinkunaka ñukanchik makiwan rurashka kan, wakinkunaka ña ima nishpaka ña shuk llaktakunamantapish apamushka kan, nachu? Mashikuna, shinami ñukanchik kay rikuchikunata kay Museo Otavalangomanta rikuchipashkanchik. Kay proyecto, kay ima kashpaka ñukanchik kawsayta ñukanchik kay proyecto kay charinchik, imatami ñukanchik ruranchik chayta churanakupanchik kay canal de YouTubepi churagripanchik, punllanti punllanti katikunapi rikupashun. Kunan punllaka rikupashkanchikmi punta churakushkakunata, shinallata imagutata katikunapika churagripanchik. Ari, mashi Patricio, ña kutin shamuk punllakunapika ñukanchik kunan imashina kuytsa wamprakuna churakushkakunatami ña kutin riksinkapak kapanchik. Ashtawankarin kay ruraykunatami ñukanchik wamprakuna, wawakuna ama kunkashka kachunmi shinanakupanchik. Yupaychanchik, allita rikupashkankichik.